Швыщымта бзита, хвду ззабауа телебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Россия Федерация Акъральыгӏва байракъ амш ртлапӏара атшын Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид хӏреспублика абзазагӏвчва шӏаква апаспортква риттӏ. Гвымкыт йтагылу Кълыч Рауф йыхьыз нкъвызгауа йхпахауа апхьарта йгӏаргванхауа апхьара сквш шӏыц йазрыхӏазыррала арчӏаджьра дуква акӏвшитӏ. Черкесск къала апны щарда цӏуата хӏреспублика абзазагӏвчва зызпшуаз, арчӏаджьра нхараква акӏвшуз «Нарт» астадион гӏахъыртӏытӏ. Август 22 хӏкъраль апны Россия Федерация Акъральыгӏва байракъ амш дрылъапӏатӏ. Хчвахӏвакӏла йалу абайракъ Россия апны йапхъахауата Алексей Михаил йпа данпаштахӏхаз асквш 1167 Орёл зхьзыз ахъвахӏ апны йщтӏырхтӏ. Ачвахӏва шкӏвокӏва цкьара йадамыгъата йырпхьадзитӏ, ачӏыхв акърар йгӏарбагапӏ, акъапщы хъацӏара гӏанацӏитӏ. Ари абайракъ Россия апны асквш 1191 август 22 агӏан йгӏащаквдыргылхтӏ. Август 22 хӏКъарча-Черкес Республикалагьи йапшым агвыргъьахъвква адыргалтӏ. 17 йачӏва акультури тшпсщари рпарк апны Россия Федерация абайракъ Акъральыгӏва мш арлъапӏара йазынархаз агвыргъьахъв хъада акӏвшатӏ. Россия Федерация Акъральыгӏва байракъ амш арлъапӏара атшын Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид хӏреспублика абзазагӏвчва шӏаква апаспортква риттӏ. Черкесск культура дворец йакӏвшаз ари агвыргъьахъв пшдза апны апхьарта йыцӏу 27 рбзазара апны рахӏа йхъаду ашвъа Россия Федерация акъральыгӏв йпаспорт рырттӏ. Ари магӏан ду зму агӏаншарала 17 сквша йырту апхьара, аспорт, аршӏыйара апны бзидздзата тшгӏазырбаз ареспублика абзазагӏвчва шӏаква драйхӏвахӏвуата Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид йгӏаликӏгӏатӏ хӏхъа зыладуу арат ашӏаква хӏбзазара йшамагӏан хъаду. Всё, что мы делаем, делаем для вас. Всегда помните, что вы живёте в огромном и могучем государстве с богатой историей и культурным наследием. А его флаг — это флаг сильной страны, быть гражданином которой — огромная честь. Я вас всех ещё раз поздравляю с этим знаменательным событием. Хочу вам пожелать быть самыми умными, самыми сильными, самыми красивыми и успешными. А сегодня, когда вы получаете паспорт гражданина Российской Федерации, это ещё и огромная честь и ответственность. Теперь уже не только перед собой и своей семьёй. На каждом из вас лежит ответственность перед нашей страной. Абсолютно убеждён, что своей учёбой и достижениями вы прославите свои семьи, свою республику и нашу страну. Йара ари атшын Абаза муниципал район апынгьи апхьарта йыцӏу хвгӏвы апаспортква рырттӏ. Ауат йрайхӏвахӏвуата ажвапхаква рзынадырхатӏ, ахъмаштылра согӏаква рквнадыргатӏ. Сентябрь Къарча-Черкес Республикала алхраква акӏвшуштӏ. Къарча йгьи Черкесск апны Акъала Дума йалазлуш адепутаткви арайонква рбзазагӏвчва ахъаунашвахъцӏарта депутаткви ралхра рызпшуаштӏ. Щарда мцӏуата Ажвлара палата апны йгьажьу айшва алачӏвара акӏвдыршатӏ. Ауи алхраква йалазлуш апартияква ррегистрация йазынархан. Алхраква йалазларныс жвапартиякӏ рахӏвара швъаква арттӏ. Хӏызту азаманла хӏреспублика ауацӏла кандидатта 1039-гӏв щаквгылапӏ, лхӏвитӏ Къарча-Черкес Республикала алхра рхъвыхыгӏвчва секретарь Зиздок Алла. Всего подлежит замещению 461 депутатский мандат. Зымгӏва шалу 461 депутат мандатта йпсахра атахъыпӏ. Черкесск къала апны 33 архьаратӏ хӏреспублика ашӏыпӏаквала. Ареспублика абзазагӏвчва рпроцент 60 ауат алхраква йрылазлуштӏ. Черкесск къала апны быжь партиякӏ рыхьызла кандидатта 149-гӏвы щаквгылапӏ. Алхраква йшаквнагауа апш адунейла йгӏаншауа аполитика гӏаншараквагьи пырыста йазамылуа псайспамцара тшаздрыхӏазыритӏ. Сентябрь 10, 11 алхраква Абаза районгьи йакӏвшуштӏ. Абаза районла абжьалхырта тыпкӏ рынхара дгӏаквчважвитӏ Йынджьыгь-Чкӏвын кыт й-70-хауа ашӏыпӏа председатель Карма Елена. Абар йгӏаргванхитӏ сынчӏва алхраква. Алхыгӏвчва рыхъаз йшмирахуш апшта ауат гӏвымшкӏ йакӏвшуштӏ: сентябрь 10-и йгьи 11-и. Абаза район асовет адепутатква йгьи акытква Албыргӏанищти Къарапагви ашӏыпӏа хъаунашвахъцӏараква органква алхӏхуаштӏ. Хӏкъраль ахабза рыпкъ йтата мгӏва хъгаракӏгьи гӏанымшауата йакӏвшара ахъазла аучастка комиссияква гватра азрымата алхраква тшаздрыхӏазыритӏ. Алхыгӏвчва тшырзынасырхарныс стахъыпӏ. Хӏрайон, хӏсабиква, хӏара хӏазхъвыцуата акӏвпӏ ари алхраква хӏшгӏайуаш. Дзачӏвызлакӏгьи апхъахьыла йбзазара шагъьхуш йазхъвыцуата напӏщтӏыхра дгӏадгылырныс сайгвыгъитӏ. Хайырла Аллахӏ йахъвдаквищтӏ ари алхраква. Йцӏыхъвахауа азаман хӏреспублика ауацӏала ковид зхьзуа ачымазагӏвква рпхьадзара йаталахӏахуа йалагатӏ. 15 мшкӏы руацӏала уагӏата 30 чмазагӏвхатӏ, агӏвгӏвы бзихахтӏ. Абаза районла ачымазагӏвква рпхьадзара хӏырдырырныс йгьи айъазагӏвчва рынхара мшыкӏ шакӏвшауа хӏырхъвыхырныс Албыргӏан кыт амбулатория хӏцатӏ. Албыргӏан кыт амбулатория абзазагӏвчва зымгӏва рыхъазла щымта асахӏат 8 йгӏашӏарышвта ахпадза йынхитӏ. Ара апны ззгӏвадара тӏакӏв йтахсахаз ачымазагӏвква атерапевт Джьандар Зуля хьпшра рдылрадзитӏ. Дукӏ мцӏуата хӏшӏыпӏаква рпны йатагӏашӏыхахыз аковид Албыргӏан йгьи Йынджьыгь-Чкӏвынла йызхьуа заджвгьи дгьаъам. Ауаса Абаза район шабгу гӏауахвуазтын ачымазагӏвква рпхьадзара быжьгӏвы йнадзитӏ. Ари азгӏвачвгьа ковид зырхӏвауа хӏаквчважвушызтын, ауи гӏауахвырквын май аквта уалагата, вот август ахъадза чымазагӏв гьхӏымамызтӏ. Атестква йгӏахӏахвквузгьи зымгӏвагьи отрицательната йгӏайхуан. Ужвы август ахъа уалагата чымазагӏвква гӏаншауа йалагатӏ. Уахьчӏвала йгӏауахвырквын Абаза район шабгу быжьгӏвы хӏымапӏ чмазагӏвыта. Ауаса Аллахӏ йбзирала хӏакьыт йгьырхъысуам, госпитальгьи заджвгьи дгьщтӏам, зымгӏвагьи рпынква лечение йакӏвдыршитӏ. Кӏгӏарата йгӏауахвуашызтын, ауи апшта кӏгӏара гьамам. ОРВИ стандартная зырхӏвауа апшта, ауи апштагьи йакӏвшитӏ в основном. Ну, ужвы рахӏа ртамакъква рыхьуата, рпынцӏа тӏакӏв тачыта йаъапӏ. Ковид мызтынгьи чмазагӏв рымамкӏва йгьаъам. Хӏызту агӏамта йхъалызахӏауа апхари амара мчи уагӏа щардагӏв рхъаща хъанацалитӏ, йайын йнаркъвитӏ, агвыхьква щардахитӏ. Ари гӏалцӏла амбулаториядза йызгӏамиуа абзазагӏвчва рпны атерапевт лара данцауагьи гӏаншитӏ. Ашуара гӏаджвыквылищтара, сердечно-сосудистая згӏваква зырхӏваква ауат рахӏа йгӏаджвыквылтӏ. Ауагӏа щардагӏвы рдавление хъалитӏ, азджьакӏыргьи рчвква кӏашвитӏ, ашуара гьрагӏабумта ауаса. Рсосудква слабостын кӏанарышвитӏ, ргвква гӏанакӏитӏ. Щардагӏвы ужвы сердечно-сосудистый центр йхӏщтитӏ, щардагӏвы инсультхитӏ, инфарктхитӏ, атромбква щардахатӏ. Ауи ахъазла ауагӏагьи расхӏварныс стахъын ашуара амара йшыцӏамылуаш, ну, дшыдрагӏампсуш, уыс кӏара рымазтын щыжьыта щымта амара гӏамгылскӏва рахӏа йшырзахъвдахъвыцуаш руысква, хъвлапнылагьи амара йыцӏашварквын рахӏа уыс кӏара рымазтын ауи асхъан йшырхуш. Дугьи хвыцгьи ужвы азаман хӏызгӏвадара гватра ду азалхӏхра атахъыпӏ. Айъазагӏвчва ауагӏа тшырзынадырхауата йрыхӏвахитӏ: ауагӏа жвпӏара шврыламлын, швнапӏква амш ауацӏала щардала йыжвджвала. Хъыф-цыфра гӏашвщахӏалырквын, швгвы швыртынчырныс йгьи шваргванква гӏашвхчарныс ачымазагӏвтара швцата йгӏашвхьшвырпшы. Аджьбакь Анжела, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес, ахабарква. Ужвы ареклама швапшы. Только до 4 сентября в Кисловодском цирке. Новое грандиозное шоу Гии и Рация «Песчаная сказка». Код города 87937. 2-96-58. Категория 0+. Город Черкесск, 27 августа. В парке «Зелёный остров» в амфитеатре состоится долгожданный сольный концерт легендарного Александра Марцинкевича и его группы «Кабриолет». Начало в 19:00. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Ребенок не говорит? Развить фразовую речь, улучшить дикцию, снизить возбудимость помогут современные технологии в РИА-центре. 8 928 690 36 03. Уважаемые любители театра, 30 августа Русский театр Карачаево-Черкесской Республики приглашает вас на открытие театрального сезона и премьеру спектакля «Женитьба Бальзаминова» по пьесе Александра Островского. Спектакль создан к столетию образования Карачаево-Черкесской Республики и 95-летию театра. Режиссерско-постановочная группа из города Москва. Спектакль состоится на сцене Госфилармонии КЧР в 19 часов. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Апхьарта шӏыц зхьзу афедерал проект апкъ йтата сынчӏва Къарча-Черкес Республикала зыпхьадзара 20 йайхӏву апхьартаква рпны арчӏаджьра нхараква акӏвшун. Тӏакӏв паса ахабар шнашвхӏразазла, апроект Къарча-Чкӏвын район йаланакӏуа Гвым кыт йтагылу Кълычров йхьыз нкъвызгауа йхпахауа апхьартагьи алашватӏ. Февраль мыз йгӏашӏарышвта араъа арчӏаджьра нхарата йакӏвдыршази йдырхъйаркӏвауи хӏсюжет апны швапшы. Кълычров йхьыз нкъвызгауа йхпахауа апхьарта сквш 48 руацӏала рчӏаджьра дукӏгьи ари апхъала зынгьи йгьадымрадзысызтӏ. Ауаса сынчӏва арыпхьара тшауацӏнарыхра программа «Апхьарта шӏыц» зхьзу апроект апкъ йтата асквш ахъагӏара арчӏаджьра нхараква джвыквылтӏ. Февраль мыз йгӏашӏарышвта анхараква зымгӏва Псхваб акъала ауыхвара адкӏылара йапщылу Джанымбей Ауес йадикӏылыз агвып ракӏвпӏ йзырхъйуз. Йцӏыхъвахуз хӏанйара амщтахь апхьарта апшдза ауацӏа йуымдырхуата тшапсахтӏ. Йгӏвбахауи йхпахауи аэтажква рпны асабиква рпхьара сахӏатква акӏвшалуш апещква шабгу хӏазырпӏ. Йгӏанхахыз йгӏарыцкьахта агӏвна бзазагаквала, асабиква зквчӏвуш арымдзаква, йзыдзхъачӏвуш айшваквала йадгалхра заджвыкӏ акӏвпӏ. Швабыжта хӏырзыразпӏ йынхаквауа ачкӏвынчваквагьи. Рпсы йаццауа, рсабиква араъа йапхьитӏ, даргьи ртахъыпӏ рсабиква ъагӏайуа апхьарта йбзизларныс, йцкьазларныс, йпшдзазларныс. Швабыж бзита йадынхалитӏ. Арчӏаджьра нхараква рымщтахьла апхьагӏвчва йлашарахаз, йтыбгӏахаз апхьарта акӏвымкӏва ужвыгьи псахра тшытквакӏ рызпшитӏ. Ачкӏвынчви агӏвсси йапшым апредметквала рапхьара сахӏатква акӏвдыршуз апещква рызджьакӏ амырпсахтӏ. Йгӏахӏахвпӏта, урышв бызшви литератури йапхьуз апещ апны ужвы ОБЖ зхьзу апхьара сахӏатква акӏвшуштӏ. Ужвыгьи хабар бзикӏ: информатика апхьара сахӏатква дырцауа апещ ауыжвгӏанчӏви технологияквала йадгалазлуштӏ. Йшзырхъвахуа, араъа апхьагӏвчва рыуа дасугьи йызхъачӏвазлуш айшваква, акомпьютерква ахвынгылазлуштӏ. Ари апхьара сахӏатква ацауа акабинетквагьи азджьакӏ хӏхӏваджьтӏ. Урышв бызшвала апхьара сахӏат ъацуз акабинет датша зджьара йгӏаган, ауаъа ОБЖ апхьара сахӏатква акӏвшуштӏ ауи акабинет. Ауаса йыззыхӏчпаз ауи йадзхъата оружейка хӏва йапхьитӏта, ауи йадзхъазлара атахъыпӏта ауыла йгӏагатӏ. Датшагьи цӏыпх «Точка роста» хӏва кабинеткӏ апхъахӏтӏытӏ. Уже ремонтква ъарчпаз ахъазла ауи «Точка роста» естественно-научной и технологической направленности хӏва йапхьитӏта, кабинет физики, кабинет химии хкӏьала йгӏагӏгхтӏ ауатгьи. Ауаса рыцӏа удобнахитӏ. Лабораторияква дара йалачпапӏ физика апынгьи, химия апынгьи. Анхагӏвчва гвып шӏас рымамкӏва ансимшы йынхитӏ. Ауат асабиква сентябрь азакӏ йшӏыцу, йпшдзу, йцкьу апхьарта йнашылхта, адырраква йырзычӏвырхъарныс ахӏатырла швабыж йгвжважвитӏ. Ужвы арчӏаджьгӏвчва йапхъахауа аэтаж апны джьгарта плитка тырцӏитӏ, аактовый зал гӏаквырчвитӏ. Амчыбжь хӏалганыс хӏгвыгъапӏ зымгӏва, зымгӏва ртагьи нхитӏ, уже йалгитӏ. Ара амчыбжь йгӏагылуа зымгӏва хӏалганыс хӏгвыгъапӏ. Ара абарахь уже йшыжвбу апшта плитка аквырцӏитӏта, плитка амщтахь щтахь ара напольна вешалкаква гӏаргуаштӏ, ауат рзыхӏыргылитӏта. И уадыргӏвана со временем, лхӏватӏ адиректор Инга, йхъвхӏкӏылхуаштӏ, лхӏватӏ. Апхьарта ауацӏа йахъазымкӏва хӏанйара атшын йшгӏадырызла ахъахьгьи гӏадыршӏыцхуаштӏ. Апшцӏа йыржвжваз апахь дыррейшахта асфальт тырчвуштӏ. Ари акӏвымкӏвагьи агвараква шӏыцта йладыргылхуаштӏ. Уажвласыла апхьагӏвчва рапхьарта шӏыц йызнашылхта адырра шӏыцква йырзычӏвырхъарныс рылшуштӏ. Аджьбакь Анжела, Джьгвытан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Акъральыгӏва программа арыпхьара тшауацӏнарыхра йалашватӏ Псыжв кыт йапхъахауа агимназия йаланакӏуа апочв классква рапхьартагьи. Ауыхвара гӏаршӏыцхрала йагӏвсыз асквш август ацӏыхъва йджвыквырцӏаз арчӏаджьра нхараква дукӏ мцӏуата йалдыргатӏ. Апочв классква рапхьарта шырчпахыз йащтагӏайуа хӏгӏвыра апны. Апхьарта шӏыц апочв классква рапхьагӏвчва хвыцква райгвырныс ахӏатырла йатахъдзаху мачӏдзапӏ: пещипхьадза йатахъу амапсымаквала йадгалхра. Арахьарыла апхьартащ апны угӏалагата аквдза йырпсахтӏ. Абльымква дыррайшатӏ, лашарата йгӏаквырчватӏ, амзаква кӏылыргатӏ, ашвква шӏыцта йларцӏатӏ. Апхьагӏвчва рыпхьара сахӏатква акӏвшалуш апещква шабгу ауыжвгӏанчӏви амальква рысабапта йадыргалтӏ. Ари хӏагӏвнагылу ужвы шӏыцта йхӏзырдыргылызшва йубауазтӏхӏва йара щарда цӏуата йгылапӏ. Ауаъа бзита, цкьата, пшдзата йхӏзырчпан хӏгвы йагвыргъьитӏ, хӏгвы йалахӏхӏитӏ. Хӏапхьарта программа йалалын модернизация образования зырхӏвауа. Сквшыкӏла уацапахрыквын ауи гӏанйгӏалаган йхӏзыдырчӏаджьтӏ. Акабинетквагьи, арекреацияквагьи, асанузелквагьи зымгӏва шӏыцта йандыргӏалтӏ. Йыгӏвнадыргылуашгьи йгӏаргуа йалагатӏ, йазыркӏкӏитӏ, ужвыгьи зымгӏвагьи гьгӏарымгстӏ. Асабиква йгӏаквчӏвуш, йызлапхьахквуш ашвъаква, амапсымаква зымгӏва йгӏадыргуштӏ. Апхьарта ауацӏалагьи апахьгьи акамераква кӏнахӏапӏ. Ауи атшпсщара дакъикъаква рагӏан асабиква шымпхамщуш, йырчпауа ушзапшуш йгьи зымгӏва йрапкъву апхьагӏвчва шхчазуш йазынархапӏ. Ари йахъазымкӏва апхьарта йшӏыцдзумца былра шварагӏварадара система кӏылгапӏ. Закӏыта 26-гӏвкӏ шгӏаншауа асистема зынламкӏва абжьы асабиква агӏвну пещыпхьадза йгӏасуаштӏ. Араъа йшыжвбауа, апахьгьи абадольквагьи асабиква йшхъвмаруа, йгӏаншауа йубитӏ, кӏымхаракӏ гӏаншузтынгьи йубуштӏ, йуагӏуштӏ. Ауадгьына кабинет пхьадза йгӏаситӏ, асабиква йрагӏитӏ. Псыжв кыт агимназия апхьагӏвчва рпхьадзара зынгьи йгьмачӏым. Апхьарта нхагӏвчва швабыж йайгвыргъьитӏ апхьара сквш шӏыц, апхьара сахӏатква асабиква араъа йшыцакӏвдыршалуш. Сентябрь 1 гӏаталырныс ахӏатырла мчыбжьыкӏ ахӏагьи гӏанымхатӏ. Апхьарта апхьагӏвчва псайспамцара йгвлахӏару агвыргъьахъвымш тшаздрыхӏазыритӏ. Аджьбакь Анжела, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Йара ари апроект апкъ йтата сынчӏва рчӏаджьра хьпшра здрадзаз апхьартаква рсатыр йалапхьадзапӏ Албыргӏан кыт Макьыр Умар йхьыз нкъвызгауа апхьартагьи. Ауи апны анхараква шакӏвшуз йызнымкӏва хӏнатраква рпны швабахӏырдыртӏ. Хӏызту азаманла апхьарта уацӏала нхарата йакӏвдыршауа йгьи йызкьазу апхьара сквш шӏыц тшазадыргалуа хӏырдырныс астудия дгӏахӏрайгватӏ ауи аунашвачпагӏв Шай Фатима. Быщымта бзита, Фатима. Рахӏагьи бзита. Фатима, мчыбжьыкӏ ахӏагьи гӏанхахуам апхьара сквш шӏыц гӏаталра ахӏатырла. Швапхьара хӏызту азаманла асабиква ргӏайрайгвара ахӏатырла йхӏазырума, момкӏва ужвыгьи йцӏыхъвахауа рчӏаджьра нхараква нашвырдзахуата йаъума? Уахьчӏвала хӏапхьарта ауацӏа йчпачӏвыз зымгӏва йалдыргатӏ. Уахьчӏвала йыздынхалуа апахь акӏвпӏ. Апахьгьи ари 26, 27-ква рапшта йалдыргушта акӏвпӏ йшаъу. Сентябрь 1 асабиквагьи арыпхьагӏвчвагьи гвыргъьауа хӏнашылхуашта хӏйагвыгъитӏ. Аллахӏ йхӏвузтын. Ауацӏаквагьи хъагьи асабиква зыдзхъачӏвуш айшваква рымдзаквагьи хъагьи зымгӏвала йадгалума? Айшвакви щарымдзакви ари амза ацӏыхъва йнамдзадзаскӏва 28 йгӏадыргалуашта акӏвпӏ йшаъу. Ашкӏафква, арыпхьагӏв дызцхъачӏвуш айшва, ауат хӏызгӏаргхьатӏ, йхӏыргылхьатӏ. Абиблиотека йатахъыз зымгӏва хӏызгӏаргын йхӏыргылхьатӏ. Уахьчӏвала хӏызпшуа актовый зал йыгӏвнахӏыргылуашыз зымгӏва хӏызгӏаргтӏ, йхӏыргылтӏ зымгӏва шӏыцта. Уахьчӏвала хӏызпшуа ачарта йатахъкву йщчи йызцхъачӏвуш, асабиква зцхъачӏвуш йакӏвпӏ. Сентябрь 1 зауатгьи гӏаргта зымгӏва йазыркӏкӏыта йадыргылуаштӏ. Йазкӏкӏхьата йгӏаргитӏта зынла йыгӏвнахӏыргылхитӏ. Гӏальамат. Фатима, йгӏахӏабымхӏван, сентябрь 1 йара йапхъахауа акласс йшвызнайуаш асабичкӏвынква рпхьадзара щардума сынчӏва? 39 йнадзитӏ хӏсабиква, гвыпкӏ йнадзуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, мшигӏадзапхьадзагьи заджв дгӏалахӏитӏ, швабыжта хӏайгвыргъьитӏ, гвыпкӏ хӏымата сентябрь 1 хӏапылуаштӏ. Сынчӏва апхьагӏвчви анчви абачви ари апхьарта ауацӏала йыншаз апсахраква ракӏвымкӏва апхьара программа апны шӏыцракӏра рызпшума? Йрызпшитӏ. Йапхъахауа класси йхвбахауа класси акъральыгӏва стандарт сынчӏва шӏыцта хӏалагуштӏ. Ауи апкъ йтата апхъалагьи йаъан, гӏвабанпаракӏ хӏырхъысхьатӏ ауи акъральыгӏва стандарт. Сынчӏва йхпахауа банпарахитӏ, йгьи шӏыцрата йхӏызгӏанагуаш ауи акӏвпӏ. Ужвы арыпхьагӏв арыпхьара даналагауа асхъан асквш ахъа йдыруата далагуштӏ. Асквш ацӏыхъва асабиква дыррата йритра атахъу. Ауи дыррата йритра атахъу асквш ауацӏа йритуашта, асквш ацӏыхъван надзара асхъан йхӏырхъвыххуаштӏ. Йритма, момкӏва йгьримтма, асаби дазыхӏазырума йащтагӏайуа класс, момкӏва дгьазыхӏазырымма. Ауи акӏвымкӏвагьи псахрата йгӏалалыз апатриот бжьара швабыжта, асабиква рбжьара, ргӏзара тшазынадырхатӏ. Швабыжта апхъа йхӏыргылыз, йдыргылыз патриот бжьара. Ауаъа йаланакӏитӏ амчыбжь хӏаналагауа асхъан ашвахьа щымта абаракъ, акъраль абаракъ йщтӏыхӏхуаштӏ. Ауи анщтӏырхуа асхъан агимн асабиква зымгӏва йырхӏвауата акӏвпӏ йшщтӏыхӏхуаш. Ауи акӏвымкӏвагьи ауи анщтӏыхӏхра амщтахьла айчважвараква акӏвшуштӏ, йапхъахауа апхьара сахӏат апны классква рунашвачпагӏвчва аклассква рпны йцушта айчважвараква акӏвшуштӏ. Ауат зымгӏва ззынархазлуш уахьчӏва хӏбзазара асабиква йахьадыргӏвазауамцара йымгӏвайсуаштӏ. Фатима, ари апатриот ргӏазара бжьара апны анархара ацри бызшва ахчари щацӏаскви хабзакви рнардзари ауыгьи йаквшвырхӏалушма, ауи гватра кӏара залшвхума апхьарта уацӏала? Йазалхӏымхкӏва ауи зымгӏва рапхъа йгылапӏ хӏара хӏыхъазла. Йауа ухӏварыквын, рыбызшва асабиква хӏбызшва дымрыдзуата, хӏцӏасква зымгӏва надырдзауата йазгӏабжьауа хӏымгӏвайситӏ. Ауи айчважвараква рпны рахӏа гватра зрымазлуш хӏара хӏуагӏахъа рбзазара, апхъала бзазара, ужвы хӏбзазара, ауатква зымгӏва йрыквчважвуштӏ ауи апхьара сахӏатква рпны. Арчӏаджьраква швабыж бзита йакӏвдыршан, уахьчӏвала анчва, абачва рыхьызла, рыпхьагӏвчва рыхьызла, асабиква рыхьызла йрасхӏварныс йстахъыпӏ Аллахӏ дырзыразхатӏ зымгӏвадзугьи ауи проект гӏаджвыквызцӏаз, ауи проект йадынхалыз, ауи ауаъа хӏалазцӏата ари арчӏаджьраква акӏвдыршаз ахъазла зымгӏвадзугьи Аллахӏ дырзыразхатӏ хӏва йрасхӏвитӏ. Асквш шӏыц хӏапылуата йырзыстахъпӏ зымгӏвадзугьи, рыпхьагӏвчва зымгӏва, асабиква зымгӏва, анчва, абачва зымгӏва асквш хайырта йрызгӏаталырныс, зымгӏва дара рымата йгвыргъьауа апхьарта йцата, дырра цӏолаква гӏацӏыргата йгьи адахӏвра дуква рымазларныс асквш ауацӏа. Аллахӏ йбыцихӏватӏ, Фатима, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва студия бахӏызгӏайыз. Апшыгӏвчва тлапӏаква, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва студия дхӏысасын Албыргӏан акыт апхьарта унашвачпагӏв Шай Фатима. Йагӏвсуз атшпсщара мшква Черкес къала апны щардацӏуата хӏреспублика абзазагӏвчва ззпшуаз арчӏаджьра нхараква акӏвшуз «Нарт» астадион гӏахъыртӏытӏ. Агвыргъьахъв айззара азкӏьпхьадзарала хӏреспублика абзазагӏвчви хӏышта аспорт апны зыхьыз хӏагӏата йзыргаз йбергьльу «Спартак» аспортсменкви алан. Къарча-Черкес аквтӏу йду футбол гӏахъынхӏвыхитӏ. Ауи апны йапхъахауа ачӏвырхъа «Нарт» астадион агӏахътӏрала йджвыквырцӏатӏ. Агвыргъьахъв агӏахътӏра ахӏатырла йцӏыхъвахуз адгалра уысква ацӏакӏвдыршуз хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид, Россияла футболла зыхьыз збергьльу атренер Романцев Олег дицта арчӏаджьра нхараква рырхъйари атшыбжьараква бзита йшакӏвшалуш асекциякви дырхъвыхтӏ. Йащтагӏайуата ауатыкв зпхьадзара 1000 йнайдзуз хӏреспублика аспорт апхьартаква рапхьагӏвчва гӏаквылтӏ. Заман щарда мцырата йгылаз астадион апны акъральыгӏва байракъква щтӏырхтӏ. Приветствую всех любителей спорта, тренеров, спортсменов и гостей на замечательном мероприятии открытии главного стадиона республики «Нарт». Как отметил президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, путь в большой олимпийский спорт начинается в детстве. Он начинается на таких стадионах, спортивных комплексах и на спортивных площадках. Развитие спортивной инфраструктуры – один из государственных приоритетов в нашей стране и в нашей республике. Хӏреспублика «Нарт» астадион йцӏыхъвахауа асквшква Къарча-Черкесла йгӏахъыртӏыз 150 спорт объектква рсатыр йалапхьадзахатӏ. Хӏрегионла абзазагӏвчва рызгӏвадари арыбагъьари аспорт атшауацӏнарыхри ахъазла йырчпаз швабыж йгвапхатӏ чӏахӏра хьзызму атренер Романцев Олег. Действительно, до слёз. Завидно вам, молодёжь. Это взрослые, это руководство вашей прекрасной республики, это ваши родители, братья и сёстры сделали такой сумасшедший подарок. А ваша задача, чтобы эти все спортивные объекты никогда не пустовали. Сынчӏва уагӏа щарда бзидздза йырбауа афутбол гвып «Спартак» гӏаншищтара йцӏыз асквшышвгьи дырхьапӏатӏ. Астадион агӏахътӏра йджьащахъваз афутбол асрала йалдыргатӏ. Аджьбакь Анжела, Мхц Рамазан, Аджьбыкъв Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз амчыбыжь Хӏабаз районла апхын 2022 зхьзыз футболла йхътӏыз ачемпионат акӏвшатӏ. Анкъвакъвра шакӏвшази ауи апны йайгъьхази йащтагӏайуата швапшы. Малый Зеленчук кыт стадион апны сынчӏва йхынхауата йакӏвдыршаз футболла йхътӏу ачемпионат хӏреспубликала йапшым афутбол асыгӏвчва гвыпква гӏалалтӏ. Анкъвакъвраква радгалра цӏаста йайгъьхатӏ йгьи амагӏны рахӏа-рахӏа йдухауа йалагатӏ. Йапхъахауа асквш йхътӏу ачемпионат 13 гвыпкӏ гӏалалызтӏхӏва сынчӏва афутбол асыгӏвчва 16 гвыпкӏ йнадзун. Хӏабаз районла 10, Адыгьахӏабльала гвыпкӏ, Абаза районла пщба, Къарча районла гвыпкӏ. Ари агӏарбараква йгӏарыквухырквын анкъвакъвраква хӏреспубликала футболла чемпионатта йухӏва ауаштӏ. Апхын 2022 зхьзыз футболла йхътӏыз ачемпионат хымызкӏ руацӏала атшпсщара мшква рагӏан йакӏвшалун. Йхъадаз анйара апны зымгӏва йджьарщадзауата Абаза районла йгӏайыз Йынджьыгьчкӏвын кыт рфутбол асыгӏвчва гвып «Абанпара» апхъагылара гӏатыргатӏ. Хӏа ари атурнир апны хӏгӏалалтӏ командата, ну, урышв бызшвала йсхӏвапӏта, 16 йнадзун. Хӏгӏалалын йангӏалагаз апрельквакӏ йгӏалаган, хӏхъвмаруан. Йапхъахауата хӏангӏалага зны вничью сыграли, зны хӏгӏалахатӏ, и уадыргӏвана 13 игр подряд мы начали выигрывать. Хӏайгӏайтӏ, атурнир акӏвзыршаз Аллахӏ дырзыразхатӏ. Йыгӏвбахауа гыларта Хӏабаз, йхпахауа Псаучӏа Дахьа. Анкъвакъвраква йгӏалалуаз агвыпква хъвмарраква радгалщала афутболасыгӏвчва рныбыжьквала йалапсазларныс атахъыпӏ, хгӏвы рахӏа йахӏбата, архьарат рахӏа йквтанайта. Ари ззыгӏаныршахаз йгӏадзынгылуа «Абанпара» ахӏбачва рдырраква гӏашӏыркӏгӏарныс, швапха гӏархъырхырныс акӏвпӏ. Йгӏалхӏкӏгӏапӏ, йхътӏыз футболла чемпионат йгӏалалыз Йынджьыгьчкӏвын кыт рфутболасыгӏвчва гвып «Абанпара» зымгӏва ари аспорт квпшыра йшабзибагӏвчву. Аджвгьи ауи апшта профессиональната дхъвмаруата дгьхӏылам, аджв са, например, учитель математики, аджв водительта дынхитӏ, аджв электрикта дынхитӏ. Йхӏгвапхитӏ йгьи афутбол хӏхъвмаруаштӏ йгьи хӏхӏван, хӏкыт рыхьыз хӏыргуштӏ хӏхӏван хӏхъвмаритӏ. Йайгъьта тшгӏазырбаз агвыпква афутболасыгӏвчви ари атшын жванархаракӏла адахӏвра швъакви ашвъакви рквнадыргатӏ. Йшӏыдзу футболасыгӏв номинация апны дайгъьта дщаквдыргылтӏ Йынджьыгьчкӏвын абзазагӏв Хвби Хамзет. С 11 лет на футболом заниматься счпун. Джуджуев Тахир стренерыз, ауи йпны сцан, тренировка счпауа салаган. Через 3-4 года на Абанпара пригласить счпан попробовать себя. Снайахвын, сыпшын, первата тӏакӏв йхӏахьан. Но ацӏыхъван акоманда рыхъазла йгӏасцхърагӏан, йсзыхъарцӏун, сдрыхъвмаруан щардата. И ауи ахъазла адаптироваться бзита йсчпан и срылата схъвмаритӏ ужвы. Футболла йхътӏыз ачемпионат йгӏалалызла хӏвара пшдза рзыгӏанагтӏ. Агвыпква зымгӏва апхъагылара йазынамдзызтынгьи ахъвмарраква ргвыпшыхьта дрыстӏ. Хӏапхъала рхъвмарра апны ргватра рыцӏа йзынадырхуш рхальатква рдыртӏ. Аджьбакь Анжела, Квышпа Марина, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатрала йалхӏыргитӏ, ауаса дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ, ауаъа сабапра щарда швазпшитӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа апхара градус 34 йхъалуаштӏ. Ацӏх 16 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 10 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 34 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара градус 21. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 8 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа градус 39 йпхуштӏ. Ацӏх апхара градус 23 йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 10 метракӏ йнадзуштӏ.